чӀоагӀа лорабала беза. Дунен вахар валарал дикагӀа мича хана хургда, валар бусалба сага вахарал дикагӀа мича хана хургда аьлча, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «إذا كان أمراؤكم خياركم». Шун хьалхашка латташ бола паччахьаш, хьакимаш, имамаш шоана юкъера дикагӀа бола къонахий хуле. «وأغنياؤكم سمحاءكم». Шун бӀаьхий нах камаьрша хуле. «وأموركم شورى بينكم». Шоашта юкъе моллагӀа хӀама нийсдолаш хьавӀашагӀкхийтте бусалба нах Ӏо а хайше, дӀа-хьа дага а даьле, барт болаш хӀама чакхдоахаш, иштта хӀама дахьаш шо дале, «فظهر الأرض خير لكم من بطنها». Дийна долча лаьтта дахар дикагӀа да шоана тӀаккха. ХӀана аьлча доккхий толамаш хьадергда оаш, доккха дика хӀамаш дергда оаш тӀаккха. Амма бакъда, йоах Пайхамаро: «وإذا كان أمراؤكم شراركم وأغنياؤكم بخلاءكم وأموركم إلى نسائكم فبطن الأرض خير لكم من ظهرها». Амма бакъда шун хьакимаш, шун имамаш шоана юкъера мугӀа бараш бале, бӀаьхий нах цӀермат бале, шун болх оаш исташ лаьабан бале. Хьа иштта йоах Пайхамаро. Хьа, шоай болх оаш исташ лаьабан бале, лаьттан кӀал дахкар тулжан шун. Лаьттан кӀал дахкар тулжан. Тахан миссел гӀалгӀай къамо ший болх исташ дӀабан зама яьннай. Так что ховш хилча. Хьан бехк ба? Укхунча мел вагӀаш волча сага, маӀа сага бехк ба. Укхунча мел вагӀаш волча маӀа сага бехк ба. Кхалсага-м хьалхашка бехк бац. Ший моттиг дӀа ца елаш, кхалсаг-м лоча хила еза, кхалсаг лорае еза. Элчано, صلى الله عليه وسلم, шоана юкъера дикагӀа вола къонах ва шоана ший сесагаца дикагӀа вола, аьннад. Со эггара дикагӀа ва аьннад ший сесагаца. Ну, фу леладора цо ший сесага? Ер цӀена юкъе мел йора. Ший таро хилар боараме шу латтадеш, ший таро хилар боараме барзкъа латтадеш. Делахь фу даьдар цо ший йоӀа маьре яхача хана? Ӏали ибн Аби ТӀалиб ше кхеваь, воӀ санна хьалкхеваь, даь-веший воӀ волаш, уллув укхул кхевеш мутаӀалим волаш саг ма вий из. Эггара бочагӀа дола ши хӀама да цун уж. Царгахьа хьахьекхад Пайхамара мишта хила деза маьре сесаг. ПаьтӀамат даим берашка хьожаш, яа хӀама кийчъеш, барзкъа луташ цӀагӀа яьлла. Болх хьашба безар, арахьа хила везар Ӏаьла хиннав. Цудухьа цу хьадисах, кхыча хьадисах Ӏаламнаха сесага парз да маьре барзкъа дита. Сесага парз да цӀа цӀенде нув хьакха. Сесага парз да яа хӀама кийчъяь парз дац яхараш ма баьннабий вай. А, сесага парз дац, марва из кийчъе езар, хьашт а де вац, сесага из кийчъе езар. Цудухьа кара хьайра кхестадаь, ах кулг даьнна хиннад ПаьтӀамата кулгех. Хьа? КӀа хьа а даь Ӏоотташ мара хиннадац цун Ӏаьлу. Хьайра кхоста а яь, вай ноаноша даьккхача тайпара жури кӀа хьа а даьккхе, хьоара хьа а даьккхе, цох маькх кхеча хиннай из, хиннай. Ялла, Ӏаьла, кулг дай хац са, йоах ПаьтӀамата. Фу дергда, хьайра кхостий латт сона. Ялла, хьона гӀончий эца, лай эца лаьш хинна ма хиннабий цу хана, сога ахча дац. Хьай даьга Ӏоаларе, Даьла Элчанга, йоах цо, из дӀа йистхиннар хьавоагӀаргва мо хьона ма гӀадваха. Ялла, цунга ала дезар Ӏа. Яхай-кх из: «Я РасулаллахӀ, иштта болх нийсбеннаб са». Элчо ПаьтӀамата йоах: «Хьай метта хьатӀаялар», йоах Пайхамаро. 33 «СубхьаналлахӀ» аргда Ӏа, 33 «АлхьамдулиллахӀ» аргда Ӏа, 34 «АллахӀу акбар» аргда Ӏа, 100 яла дикагӀа из, яле хьай кхоста кулг хьа метта доагӀаргда хьона, Элчо. Веза цун лай. Тоъа хьа, из никъ хьайха Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьаькха метташка Пайхамара асхьабех цхьа саг вувц. Хьалха царна юкъе лаьтта закон да хьона из. НаӀарга хьаараяьнна латташ сесаг бӀаргаяй цунна, Ӏад ца яьккхача чуоттар цо пхо, йоах. Къонах ма тохалахь, цкъа фуд ца хайча, аьлар цо. Цу пурам ца йоацаш ара хӀана яьннай хьо со, гора яхаш да из. Цкъа цу чу фу доал хьажалахь. ДӀачуиккхача боккха пхьой хилла латтар царах. ВӀашагӀкхийтар из, царех хьалха малагӀа валар хац цунна, йоах цо. Вокхо царг тоххаш а укхо турти Ӏад ца яьккхий хац. Хьалха малагӀа валар-м хац. Хьал? Маьре пурам ца доацаш, наӀарга хьаараяьнна пурам денна хиннадац хьона цар. ХӀама хьанар Даьла Элчано хьийха волаш ба иштта. Машенашта тхийша кхалнах дӀахийца хиннабац шоана цар. Машен хахкар гӀалгӀай мехка кхалсага хьарам дий? Хьарам да. Исключени мел йоацача метте авари я кӀалхара эккха езаш, мара цамогаш хинна дӀавига везаш, бер срочно дӀадигадеш, наггахьа исключени мел йоацача метташка. ХӀана? МаӀача наьха професси из йоландаь. Ӏарбашкахь мегача а мегац, хӀана АллахӀо хӀара мехка денна хьукмашта юкъера хьукам да шоана. Хьай безам мел ба къамаьл дувцаргда Ӏа. Сесаг машен тӀа ягӀаш молло хьаьнал да оал. Йиша Ӏохайша цо хьаьнал да оал. Ну, хьаьнал-м дац, хьарам да. Говр хехкаш кхалсаг лийнай вай мехка? Лийнаяц. Бедарка хехкаш йийнай кхалсаг? Лийнаяц. Вот из бедарки говри йий шоана машен. Из бидаркора мошен цу дешке Ӏаламнаха хьаоттадаь хьукам, гӀалгӀай мехка бусалба дино яхача тайпара кхалсаг за рулем ягӀар хьарам долаш дола да шоана первый исключени мел йоацар. Из оаш исташка мел дӀадала доакъаш да хила дагӀа да. Дала цу хӀамангахьа вай нийсдолда. Дала пайхамар, пайхамара асхьабаш хиннача наькъа тӀа вай хьатӀадоаладолда. Дала дикача хӀаман тӀа вай